Nyob zoo na, yog kuv cov niam cov txiv tsoom phooj ywg mog txhua sawv daws na yog. Ua ntej no peb yuav mus saib lawv lub zos Roob Ntseej, ces kuv coj peb mus saib cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob ntawm no hlais nplej rau na. Cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hlais nplej ntawm no ces yog cov yawg los yog cov dab laug kuj yog, cov niam ntxawm kuj yog na yom, lawv tuaj sib pauv zog hlais daim nplej ntawm no, tsis paub tias tus kwv daim nplej no yog tus na yom. Ces kuv kuj nyob puag tim peb zos ces kuv mus thaij lawv hlais nplej no ces kuv pom cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hlais nplej lom zem ntws na. Ces lawv kuj pom kuv yom, kuv kuj mus ze kawg nkaus ces kuj tsis tau ze pes tsawg thiab no mas, tiam sis mas nws ze thiab yom, ces kuv pom lawv hlais nplej zom zem ntws ces qhov nej pom ntawm no. Nws kuj muaj hnab kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Lawv mas hlais nplej muaj siab tas tas, nplej siav ntsuab xiab yom. Muaj sij hawm kuv yuav mus thaij puag pem tej toj roob hauv pes uas cov neeg nyob pem toj siab na yom, cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob pem toj siab lawv ua nplej na, siav ntsuab ib rau peb saib na. Tiam sis mas kuv kuj ntshai tsam ib ntsis Hmoob ceeb thiab na yom, Hmoob ceeb lossis Hmoob ntshai thiab na yom, tiam sis mas thov txim sawv daws. Nej pom tej lub flycam los yog tej lub Hmoob thaij ya tuaj ya tuaj no ces yog kuv lossis lwm tus na yom, lawv tuaj thaij movie thaij video coj tso saum YouTube saum huab cua peb saib xwb tsis yog tuaj ua phem na yom, ces thov qhia ntawd rau nej sawv daws. Peb saib me ntsis lawv hlais nplej ntawm no ces kuv coj peb mus saib lub zos Roob Ntseej. Lawv hlais nplej tau muaj siab thiab lom zem ntws na, ib tsoom phooj ywg hmov tshua. Lub caij no yog lub caij ua nplej yom. Ntawm no ces yog mus rau ntawm lub zos Roob Ntseej na yom. Ntawm no yog txoj kev tshuam uas mus rau nram lub zos Tiaj Moog thiab Him Xyoob. Ho sab laug ntawd no ces yog mus rau sab Roob Ntseej lawm, pem lub tsev liab ntawm no. Ho sab xis no ces yog mus rau Tiaj Moog thiab Roob Ntseej ntawd na yom. Tiaj Moog thiab Him Xyoob ces thov txim, tuaj nram hav liaj tuaj na yom. Kuv ya ntawm no ces kuv ya ntawm uas lub tsev liab ntawm no kuv nyob hauv no ces kuv ya ntawm no pub pem lub zos Roob Ntseej peb saib. Ntawm no cov xyoob ntoo ntawm no kuj siab siab kawg nkaus ces kuv kuj ya siab na. Muaj sij hawm rau kuv mam rov qab ya dua, kuv mam ya qis qis xwb saib zoo cas. Rau qhov tias cov xyoob ntoo no siab dhau ces yus tsis tso siab rau yus lub koob thaij thiab no ces yus thiaj ya siab no yom. Ya siab los tej zaum ntshe ua rau sawv daws saib tsis tshua pom zoo pes tsawg rau qhov tias yus ya siab siab no ces pom zoo tiam sis mas nws me me aiv lawm no no yom. Pom cov vaj tse me aiv ces zoo nkaus tsis tshua haib no mas. Ces yus yuav tau ya kom qis qis no na yom, qis qis tiam sis mas cov ua zoo thaij xwb tsis zoo thaij tsam ntsis ho lam mus khuam ntoo thiab na yom. Ces kom nws khuam tau mas tej zaum tsis tau tiam sis mas yus nyuaj na yom, nyuaj tsav lub ntawd na hais tias tiag na. Tim no muaj peb yim kwv tij neej tsa Hmoob tim no nyob tim qhov no zoo nyob kawg nkaus qhov chaw no kuv ntsia na. Txoj kev mus Tiaj Moog ces yog txoj kev nyob rau sab xis puag nram kwj ha puag nrad. Ho ces kuv thaij lem rov qab pem lub zos Roob Ntseej. Kuv thaij no ces kuv tso kwv txhiaj no ces kuv yuav tsis tham lus no, tso kwv txhiaj tshauv tso no no na, tiam sis mas yog kuv tso tej suab raj tej dog dig no ces kuv yuav hais lus rau qhov no peb sawv daws tau mloog thiab no na yom. Yuav hais lus yuav qhia txog lub zos no lub zos no li no no yom, rau peb sawv daws tau saib thiab no na. Nej thiaj paub tias lub zos no nyob rau qhov no, muaj cov kwv tij neej tsa Hmoob li no no na yom, es nej thiaj paub thiab no na. Yog ces tso ib lub suab raj los yog suab tsis tau ces tej zaum nej tej tug paub los kuj paub, tej tug tsis paub los kuj tsis paub thiab no. Ntawm no yog lub zos Roob Ntseej uas muaj cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob coob kawg nkaus na yom. Ob peb xyoos los yog kaum ntau xyoo tas los thaum 2001 leej ob ntawd ces kuv tuaj mus kawm ntawv nyob rau ntawm ub xav liaj ces kuv kuj los mus so rau ntawm kuv cov npawg ntawm no. Ces lawv lub zos no mas thaum ntawd mas nws kuj tseem tsawg yom, nws tsawg thiab tsis tas ntawd zoo li muaj qee qhov nws tseem du tshaj qhov no thiab. Tab sis mas ib zaug no neeg coob tuaj lawm, muaj qee qhov lawv muab cog niag txiv hmab txiv ntoo, tej ko ces zoo li uas nws cav ha fab, muaj tej qhov cav muaj ntsis fab tuaj thiab na yom. No yom, ntawm no kuv muab cov npawg thaum peb kawm ntawv ua ke nyob rau tom lub xav liaj uas ntawd ces kuj yog nyob rau lub zos no kuj yog ib co coob kawg nkaus thiab na yom. Tej zaum nej pom kuv tshooj YouTube no ces nej paub tias yog kuv no yog kuv tham no na. Ntawm no yog lub tsev kawm tshiab tshiab saum roob no, thaum ub yog ib lub tshav tiaj los yog tshav pob hav quav nyom xwb os. Tiam sis ib zaug no Hmoob los nyob rau saum no thiab Hmoob lawv tseem ua ib lub tsev kawm nyob rau saum no thiab nws kuj yog ib qho uas nws tsis du ib yam thaum ub no yom. Thaum ub mas du du, saum no yog lub roob quav nyom xwb os. Roob quav nyom ces nws muaj ib lub tshav pob saum no, cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas cov ntxhais, tub ntxhais Hmoob tub ntxhais hluas na yom, txog tsiab peb caug ces tuaj daim pob no. Tab sis tau muaj kaum ntau xyoo ces lawv vam meej hov ntau ces lawv ua tsev li cas los twb muaj thiab na yom. Tej qhov tsis ua tsev los yog lawv muab ua tsev tas lawm no na, tej qhov lawv muaj tej qhov ces lawv ho tsis nyob ces lawv ho tawm khiav rau lwm qhov thiab no ces zoo nkaus li yog no nws txawv thaum ub lawm thiab no na yom. Kuv ntsia hauv kuv lub khoob thaij no xwb, ntawm lub zos no tiag tiag ces tau mus kaum ntau xyoo ces kuv tsis tau mus ib zaug li na yom. Muaj sij hawm kuv yuav tuaj tsham nej ces kuv mam li tuaj thaij ze ze qe kiag na. Qhov no twb yog pem hauv zos lawm yom. Puag thaum ub kuv nco mas puag thaum ub mas lub zos no nyob pem hauv zos no mas nws du du heev na, ntawm lub roob na du du heev tsis ntsuab xiab no. Tab sis ib zaug no muaj tsev sib nrhav puag pem ces cia li muaj tej qhov faj faj sub yom. Nws txawv tsoom phooj ywg, zej zog Hmoob ces tau muaj kaum ntau xyoo ces koj tsis tau mus ces lawv lub zos txawv tag ntau lauj. Muaj sij hawm kuv yuav mus thaij lub zos Tiaj Moog los yog zos Xyoob ntawd mus rau hav cev ABC peb saib na yom. Kuv nyuam qhuav xyaum thaij ces muaj qee qhov yuav tsis tau haib pes tsawg, ces kuv yuav maj mam xyaum thaij kom kuv txawj thaij kom zoo rau sawv daws saib yom. Ntawm no yog pem lub luag los yog pem qaum zos, lub zos Roob Ntseej. Ces kuv mam nqis qhov no rau nrad na yom. Nqis qhov rau nram ko ces yog mus rau nram lub zos Roob Ntseej uas qab zos ntawd na. Zoo li kuv yeej ya tau siab kawg li na qhov no tsis haib na yom. Ces zaum kuv mam li ya kom qe thiab kuv mam li kiv zoo yog lub vaj voog rau peb saib na. Lub zos no nws muaj ntsis ntxhab tsis tsawv xwb thiab nws tiaj tiaj thiab os. Yog koj ya kom qe qe koj kho koj lub koob thaij kom zoo ces lub zos no koj thaij tau tiaj tiaj heev na. Tiaj tiaj heev ces zoo thiab os, maj mam kiv no na. Tiam sis mas kuv kuj maj maj hauj lwm thiab ces kuv kuj thaij tau niag uas pem rau pem dig los lam saib thiab yom. Tej uas nej pom ces nej paub tias nej lub tsev yog lub no, nyob rau qhov chaw no no na yom. Peb cov niam txiv kwv tij tsa Hmoob mas nyob tau kho siab kawg nkaus li lauj. Lawv lub suab raj pw leb pw leb coj tso thiab mas kuv hais tias yuav kho siab npaum li cas li lauj tsoom phooj ywg. Kuv coj peb los ntsib li no, los saib video li no xwb mas sib ntsib dua na. Foom ib lub zoo tshaj plaws rau txhua leej txhua tus kom sawv daws ntsib kev noj qab.